Nkhani umafunika nzako abwere ukambe naye. Ndipo nkhawa zimatha ukakhala kuti waitulusa. Ehe, nkhanizo zingakhale mwina ziwiri, koma yoyamba Zisakhale zanga. Ayi, kodi munamva zimene ananyoni anachita? Ziti zimenezo? Inu, zijana kalalatira munthu pansewupo. Oh, anebawo. Eh, anebawo. Eh, ndinamva. Ati za social media. Inde. Nde pamene popota anakalalata mwana mkazi, kulalata atu pansewu, ndipo nkhani imene amalalatayo bola sadakapita ku nyumba. Inu tundamene mutandiuze futi, ndimangoimva patali patali patali. Inu ndiye ndimvanonso pano. Akutitu anati ati ayiwo abambowo ngokhala ndithu okuthala eti. Anebawo aja. Anebawo aja. Ndinena kuti ndachi achi nganena Ayi, kuti ndalama alandolo ali nazo eti. Inde. Ande anatenga mafoni amakatsana. Abambo. Abambo kutenga aja. mafoni omwe apasana. Ali mmafoni ndithu, monga munthu oti ya nde mmafoni muja akuona zinthu zoti sizili bwino, zosasingana ndi msinkhu wawo. Atabwera kuno kwawoko kwa ananyoniko, ati ndesi pamene mwana wa ananyoniyo ndi wawoyo, ananyoni aone zimene akuona vana asa mwana unga akuonongeka. Chabwino. Akuvulazika. Abambo anga mtundu wanje otenga foni ngazimaonetsa Mapasana. kumasangalala ndi vana kuti adzione zonsezi zoposana ndi msinkhu wawo, ana amene wakula bwanji? Inde. Si pamene kulakwa kwawo uno kwa ananyoni anakalalatira pansewu imene tindionera ine, chifukwa ine ndimaona ngati kuti adakapita ku nyumba kwakokuda. Pamene popo akanayita akanayitanizana mwina madzulo. Komano tikayang'anisisa nkhani imene imayankhulidwa, imayankhula ndi ananyoni, ine ndikuona ngati siyolakwika, koma kulakwa kwenikweni ndikumene anatikwanira panjirako. Ya. Akana Koma nkhaniyo ndi nkhani yeniyeni yofunikira kuti siyabwino. Siyabwino kumene. Ana sakukula bwino. Kodi inu, masiku anoto ana ali ndi nzeru kuposa wamkulu. Ndiyeno mafoni mafoniwa athuwa, munthu mwana akuiziwa foni ija kuposa iweyo mwini wake wachani wa foni. Sopanonso zimene mmene ndinamvera ine kuti ananyoni analatira nebawo kualatira nkhani ya foni kuti amasiyira ana, zimene mukwamba Inde. kuti amasiyira ana, ndi ana aja ama akayitenga foni ija amaona mumene mujamo zolaula. Zolaula Muli zimene zosiyana-siyana. zisali zovakhudza iwowo, zochititsa manyazi. Zochititsa Wamkulu manyazi mwana kumene. akuona. Komanso ti iniyo muyembekezere chemwali kunena kuti anthu ifenso tipena pake tikutayirira ndi chikhalidwe chathu. Tikutayirira ndi chikhalidwe chathu foti mwana sumayenera kumampasa foni. Ngati wampasa foni, ndiye kuti foni ija waisiya, mwina wayiloka. Nanga si anthu ena umatha kuyiloka kuti mwana munthu wina sangathe kuitsegula kuti aone zimene zili. Sono kungoitenga mfoni ija kumpasa mwana, masiku ano mufoni muja muli zinthu zambirimbiri zolaula, zotani za ana, mwina zidole zawo zimene amaonera. Nde ana tukapasa foni amasiya kuonera zimene zawo, zidole zawo zija, Ayi. amapita kweni Kumeneko kumaonera zinthu. Amayi. Nde mwana akaonera zimene mkazi Akula bwino. angakulemekezeso iwe. Ayi. Mapeto ake anawo zimene zozo akazioneraonera, wamkulu samwesa. Ndipo amakula nazo kukakhala iyeyo chinthu chosakhala bwino kutsogoloko. Inde. Ndi amene nazidzalemba zinthu zosakhala bwino, kumajambula zinthu zosakhala, nanga sewakula nazo. Awakula nazo, akuziwa china chicho. Ndiolota munamize china chilichonse samamva. Akamakuona amakuona kuti, oh, amayiwa amapanga izi, bambuwa amapanga izi. Futi waonera chani? Amayi Waonera opanda kuti- chobisa. Mwaona. Opanda cho, nchifukwa chake nawo bola ndikayese. Tu amati Zija zaziona zija, ndikakayesa ha pamene popo ndikuoneka kuti basi ino inenso ndine madolo. Nchifukwa chake anthu amangotenga mimba sali ana ang'onoang'ono. Matenda. Nanga sikokayesa zija amaziona pauchenetsa. Koma zimene samaziona samakayesa, amaona ngati zabwino ziti. Anachita bwino ananyoniwo. Kwambiri. Apambo amene aja ngofunika kuti apite anthu ndithu akafotokozere. Anachita bwino, anapita mtima abambowo sangachimvetsetse chifukwa choti analalatira panjira. Nanga sine iwonso ananyona anatani, anapsa mtima. Anapsa Chifukwa iniyo mtima mwana mwana wako uyo. Kuti ande kuti anaona kuti mwana wawoyo wasinthano nkhalidwe, akumapangano za ndani. Za iyo. Foti ndikuuza nti mwana akangona foni amayamba kupanga zimene zozo, samveranso makolo. Mapeto ake ndi aja angotukwana makolo, kumangolalatira ana masiku ano saopa makolo. Mwina sakuuzani kuti chani, akumana ndi munthu panjira wachikulire akumuza iwo mwana chani mayi mungatiuze chani. Iya, ndi zimene chilichonse tikuchidze muli ndi chanji muchili chobisika. Mwaona? Choncho? Ndi zimene Ayi, sizili amayankhula. bwino pang'onong'ono. Koma abale inu. Ale. Fikani. Ziko, ziko. Fikani ndithu. Ziko. Ayi khalani apo. Samirani mwalawo ndithu. Ziko. Mwamva kuitanatu ba. Iyi ndati ayi. Ndisachedwe apa. Ndithamangire kumeneko. Chabwino. Ndithu ndimafuna. Chimene chimasangalatsa nchoti tikakuitanani simmanyoza. Kwambiri. Kunyoza kokhandesa. Ayi sanyoza. Mwakuti nathamangira kuntunda ku chandikupanga kantchito ko. Ndinati ndisanapite kukasiyako ka simenti pang'ono. Ndithu ndithamangire kwa ndizamve kuti nchani. Chabwino mwina nsonkhaniyo ndiye mwete kuchani. Simuti mmakasiya simenti kumene mumanga nyumba. Nangotirako kathumba. Pacha masiku ano katulako pang'ono sungadike kuti ukhale ndi matumba 10 ya. Ayi. Ayi ndiye kuti nyumba sungatani. Sungayikwanise. Kamozi kumweko achite kukandime pang'ono. Basi kena kandime basi nyumba izipita. Kuli chimakhala chiyani inuyo? Chenicheni ndi chiyani chimene chimakhala? Inuyo ndithu munaona nokhaso nekuti dziko lisilinali bwino. Ndithu munganyamuke pano katenga simenti njwera zanu kumakamanga paphiri kuti mukamangira chemwali apa. Ndipo chemwali munene kuti kodi chimene chakusangalasani inuyo ndi chiyani? Muno m'Malawi muno malo ndi ambirimbiri. Kaya kunchewu, kaya kumulanje, kaya kuti mo muno m'Blantyre muno muli malo. Inuyo chimene chakusangalasani kuti munyamuke pano mukammangire mulongo wanu paphiri ngati pamene pa mulongo wanu mukumfuna. Kapena mulongo wanu amakunyasani ndiye simukumfuna ndimo moti muntaye inuyo mwangoona kuti ndikangommangire nyumba paphiri napolo akamabwera ankokololepo. Maganizo anu ndi amenewo? Kajeso bola setangokhala kumamanga paphiri pokhapo. Pamwamba paka pa nyumba imene muti Kuseriko. pali chimwala. Inuyo mundala kuti chikamakaduka chimene cha napolo tisayang'ana mwala. Sayang'ana chimtengo kukula. Ndiye inuyo maganizo nakuti mukamangira pamene pa chikukhala ngati chani kwenikweni. Ndipo inuyo munthu abwinobwino ngati inuyo achisi inuyo. Munthu wabwinobwino wa nzeru zake ngati inu. Zimene zinachitika zija inu simunaziona. Ndimase munali mgulu mwa inuyo omafukula anthu. Lero mukamtenga mulongo wanu ukamponya pamene paja. Pambuyo pakepo pali chimwala. Mufuna chimwalacho chikamagubuduka pamenepo chifikire kuti? Sichifikira nyumba? Sichifikira nyumba? Bwanji titanena kuti achemwali anuwo inenso ndimakonda. Achemwali anuwo akhale nyumba enuyo. Inuyo mukakhale nyumba imeneyo paphiripo. Nanga simuti muzikapitibwa mphepo. Mmakonda mphepo zochokera uku ndi uku mukakakhala pamwe mlengalenga. Kapena muzikaona ambiri. Ndi pamene mwasazula-sazulapo miti ujeni mitengo ija paphiripo. Muti mitengo mwazalapo mwazala mitengo ingati pamene mwasalaza-salaza paja. Akuchititsani chibwibwi. Akutichititsa chibwibwi kumene. Koma inuyo boma mabungwe akuchita kuyankhula zalani mitengo, zizalani mitengo. Zalani mitengo mphepete mwa phirimu, mamindamu, zalani mitengo mbali mwa mtsinje. Inuyo ndi amene mukuyambanso kudula mitengo phirimo ndikumamanga mu nyumba. Malo atha. Atha malo. Inetu ndikukumvesani. Koma inuyo mene mukuyankhulira. Kapena mukuzimva, muganiza bwinobwino, ine ndikukumvesani. Koma tikuphiri kuja ndiliko ndekha. Simuliko nokha. Sitiliko anthu ambirimbiri. Aliko anthu ambirimbiri. Ndiye munakazifunsa kuti chifukwa chani tiliko anthu ambirimbiri kuphiriko. Ife tikunena kwa inuyo amene tikukudziwani. Ife zimene tikunena kwa inuyo. Mukatha kumva, mukauza ena onso ngati mwazimvetsetsa zimene tikunenazo. Ife tikufuna achemwali anu akhale ndi moyo. Mvula ati sinati. Kodi Ibweranso. chemwali mwauze unena kuti inuyo mukuonera za munthu wina Eti? zimene osafuna moyo wanu mukuonera munthu wina kuti mukunena kuti anthu ali kwambirimbiri kumene kuti anthu ali kwambirimbiri inu mwauzidwa ndinu. Kodi uthenga umene tikunena pano inu mutanena kwa auza azinzanu zimene zinachitika mukhala ngati sakuziziwa ndipo samva ndipo anthu amene ali kumene kokowo amene okufa inu ndi mzinanu kapena mumtima mwanu muli ndi maonera kuti andikazafa ndikuti tizafa anthu ambirimbiri mumtima mwanu muli choncho. Munthu ngozi yachitika anthu amwalira ambirimbiri unganene kuti inenso ndikukaziponya pasi pa galimoto Kuli nkhondo. Anthu akufa. Inu mapita komwe kuja kuli nkhondo kuja kuti akandipeneyo. Chifukwa anthu anthu afa ambirimbiri. Mmatero? Ineyo tumukuziwa kunena kuti chanziro chimene mukuyankhula papa mwafikako. Kumaloko mukuna kuti mwafikako. Tafika ine ndafikako kumene. Kodi umene kuja simunapezeko madzi? Ndapezako madzi. Magesi simunapeza? Ndapezako. Ndi zikubwera nini? Ndi gulu lake lokhalokhalo limene likuyambisa kuti malo azitha uje mitengo muzidulako. Amene akanakhala kuti sakupasani madzi kumene koko. Akanakhala kuti sakupasani magesi kumene mukanapitako. Akupasani matama ndiwo omakupasani madzi. Akupasani matama ndi anthu ava amadziwa ndi amagetsiwa ndi amisewu amene akukumbirani kumene koko. Panakhala kuti palibe chiopsezo. Sibwe zinthu zimenezo zili kuti madzi akubwera, magesi akubwera, misewu ikusalazidwa. Aona kangati ozindikira. Kuzindikira kwake kuli pali. Koma nokha amene simungangoza zoti olo madzi akubwera ndiye kuti asalaso madzi ena amene akubwera kuti akuphe. Ngati magesi akubwera inu mukanene kuti chifoti ndikupita kuphiri chifoti cha magesi ndi madzi. Ngofunika so anthu abapezi. Anthu amene atenga madzi ndi magetsi makayikira kumeneko. Koma nawo soti anamva zimene zidachitika. Atenga bwanji magetsi anthu asaukira magetsi monsemu kuti akayikire. Atamangira kuphiriko kumakayika anthu amenewo. Ndiotani? Mazakhali. Ndeni mukulimba mtima chifukwa cha anthu amenewo. Mazakhali. Nkhani yetu ine mukizwa bwinobwino inuyo. Iti indani? Iyi. Yetu ndikuidziwa chifukwa chako ndakuita nani? Muli mgulu lomwelo kaya. Ali mgulu lomwelo sulotaniso. Tafuseni. Ati muli gulu lomwelo muli gulu lomwelo lotaniso. Inu kapena tu mwina mwabwera mutachita. Ndalongosolani gulu lake nawo sakumanga nyumba kuphiri. Asathawe muli mgulu lomwelo. Akumanga nyumba. Masukani. Masukani. Kodi inu mapemerera songati? Zakhali. Kodi kumtunda kuja? Amapemerera. Apamera chani? Tamunanunda masuka. Mwina nyongeza akuchinga kumene kuti kupemerera chani koma Zakhali. Amene analambula kusalaza kumene kuja ndani? Kusalaza. Kodi mwana ngati nakapeza pene pajapa kuti pali mitengo. Sipanasalazidwe bwesa mangapo nyumba. Napeza pali mtetetete. Sipana osalaza ndomwe waka. Akusalaza sibali. Amakadula mitengo akupanga business ya makala kaya Zakhali yawo. Anyamata awo ndamene kumakadula kumene kuja kudula mitengo yonse ife tumepeza komalo okuti asalazika kale. Mitengo yonse adulidwa kumene kuja ndi awo business ya makala kupanga ichi. Achosako mitengo yonse awochaocha mitengo ife timapita tupeza tikuli bwinobwino. Mose mujamayera kwambiri ndi business yawo ya makala. Azakhali ine business ya makala ijakupanga. Ndikulakwisa kwake nkonena kuti iwo akasalaza kuti akazale satani sazala. Ndi mukandi blame kuti ndikwera mtunda chomakamaka ku nyumba zoona. Taonani ine tikuteka kana ndiitana timuyitane chisa azalongosole zimene akupa. Inu mukupanga muli inuyo. Mwasalaza mitengo kumene kuphiri kuja muli. Azakhali anyamata aja mukumatumabe. Inu maganizo anu ndi otani? Inu zokuti boma likulengeza unoti tizizala mitengo ukadula mtengo umozi uzale mitengo yokwanira 10. Inu zimene simukuziziwa. Ndiye mukutuma anyamata makadula mitengo kuphiri. Ndi gulu khalokhala jamu kumatenga anthu kuna kuti azikudula mitengo sokumanda. Iwo wakhalapo nthawi. Musakhale tu ndiye apa ngati simukuziziwa. Manene nawo imukupanga muli inuyo. Akanakhala adi kunena kuti iye isanapeze posalazidwa pali nkhalango iye sakanalimba mtima adi kunena kumangapo nyumba ndiye kuti mwamusalazira ndi awo akhalapo nthawi yakamuzo akuziwa amene zimakhalira nthawi ya mitengo anthu amene amazalira mitengo nthawi ya ngwazi akuziwa ndipo mapiri amene wanali ndi mitengo mitengo yachilengedwe mapiri wa maope sunganyamuke kuno kupita omwe wawawawa amene akuwatenga kumakanyamulisa mitengo makala chani nthawi ya youth week analo omwe achinyamata misinkhu ya ife imene imapita kumene kuja kumakazala kumakazala mitengo panopo mukundikhalirira pasi lero ndiye inuyonso amene mukuziwa malamulo mukunyamukanso mukumapitanso kumene kumakadula mitengo asakhale zoona ukali uja ndimasa inuyo mukuzindikira kuti kuzala kudula mitengo sibwino asakhale vuto lanu ndija ndiye mukumpanga blame mwesa mwamulambulira kuti amange nyumba ndiye wayambisa ndani mukupita kutiko wayambisa ndani atakhani basi mundipvetsa mutu ndikupvetsani mutu wa mtundu wanji ndikupvetsani mutu wa mtundu wanji koma iniyo zokuonerani zimene zozo nkhalidwe la mtundu wanji lopanga munthu wamkulu wachani musiye zimene zozo zomatuma anyamata kumakadula mitengo kuphiri maona athawa kuthawa ndithu athawa ineyo zonse zimene mayankhula zija ndakumvesani muli mfundo inenso ndingapange makani munthu akakuti anakukhazika pasi ndinakulangiza ndi munthu odakukonda kwambiritu ine ndaziwunikira pa pamene mafotokozamo koma nkhani yali yokuti Nthawi imene makang'ana malo kuntunda kuja kuti ndani ndalama yochepa. Achemalanga aja mukwaziwa amene amavutira. Inje. Mukhakati simundisamala, simundikonda, simukundifuna, inuyo mukupeza kandalama, ndikukhala pa lenti, ndikuvutika, mumuti munakandipezera malo kuti ndizitani, ndizikhala. Ndene nkuona mmene ndalama ndinapezera kuja kumalo amatani. Amapeza. Amachipa. Oh, Then kuphiri naona, kwa amachipa. Kuphiri akuchipa. Penanso anthu amangotenga ulere kungopereka ndalama kwa anthu awawa kumakhala. Ndene ndimaona kuti bwanji ndapezere maloko kuti tithese maphokoso amene amatani amakhalapo. Koma ndi mmene mwafotokozera apapo. Ndibe chikhulupiriro choti ndingatani ndingapitirizenso. Musapitiriza chimwene musapitiriza. Anthu kwina wakati suti nyumba yake ili patali ndakuyamba foundation. Ndimene mwayonera muti sinafikenso pa window. Ayi sinafike pa window level. Ngakhale ine ndikupanga maganizo amene ndikupanga fa chokuti nanenso ndazindikira kuti nakuti kukhala awiri simantha. Ine mwandiyankhulamu nanenso ndatani ndamva ndikhala nawo pasati mali ndawuza kufotokoza kuti kumene ndikupanga kuja ndimaona kuti ndime ndikupezeni malo amene ndimukhale Olo kumene ndili ine kuja kukupezeka malo. Bwerani kumene kuja muzamangira chimwene achemwali ano nyumba. Fa kuja kuti anthu akhala pa chiopsezo. Pa chiopsezo tu. Pa chizungu akuti living dangerously. Mwaona? Akukhala malo kuti chiopsezo chawo chili chachikulu kwambiri. Ndikuti mphepo iyi ikavula kowaza kuti mukapeza anthu mene muchamototi ali ndi mantha. Komanso muzindikire kuti nakolo amayambika mphiri. Ndiye zimene mwayankhula inezi ine ndathokoza kuti mwamva. Kasiyeni zimenezo mpeze malo ena. Ine apopo ndiye ndayamika. Awatu ndiye alankhula. Awa afuna mkhani. Awawa ndiye alankhula awawa. Sinimadziwa sikuti ana amayambisa ndiwo. Nkhani izi zikuti ziziwa. Ndi omwewo amene amandiwuza kuti kukasalazidwa kwatani kwatani ndakandinenesa omwe amatero amatero. Koma moyo uli bwino. Uno. Eti. Kai. Ayi wabwino. Eti. Ndithu ndithu. Yamike pa icho basi. Kuma kulipo ndithu. Etu. Kutentha kokha. Kutentha kokha. Kutentha kokha. Inu tu kutentha uku kwapangisa kuti m'manyumba mutisiyane pogona. Kodi anthu mwasiyana pogona? Amene muli ndi mabanja. Kutekera basi. Kamera mukwanenera anthu amene ali ndi mabanja. Inu nanga muli nalo banja? Mukutekera basera. Nanyo? Ine panopa kuti kundaichinja tikugona pa simenti. Pa simenti? Madamu pa bedi. Chabwino. Ndimene tuzichili m'manyumba. Chabwino. Inu nanga mwangotiyendera ngati? Nkhani yaikulu imene ndabwerera. Chifukwa inenso ndimakufunani. Iye zakhala bwino takumana. Takumana ofunana okhaokha. Kuti paja zanu zazitsamba zimukutidzabe? Kuteroko inuyo mwangondibaya pabala. Nkhani ya zisambayo ine ndikupitiriza. Koma zimakhala ndi zinthu zache. Sikuti kumangoti china chilichonse tenda ina iliyonse tiyeni uku. Tenda ina iliyonse iya ndipite kwa nanyoni. Tenda ina iliyonse iya ndipite kwa nanyoni. Anzanu aja mumacheza nawo bwanji. Awa amulerema. Mukamakhala pansi koma mumaunikirana mumauzana kuti ichi choyipa ichi chabwino. Koma kusamva. Kuluja kusamva. Ine ndingavomerezetu kuti ndosamva. Ndiwo makali kwambiri. Inu mungakhulupirira kuti anabwera ndithu iwowo kunena kuti ndafunire mankhwala. Mankhwala achani. Mankhwala achani. Mukudwala achani. Aliya ine ndavutika. Mwavutika chana amuleremba tandiuzeni. Iyayi. Komano kungoti basi ndangoti iyayi ningolawa. Mungolawa achani. Iyayi. Ngoti ine amalawa pachiwaya kapena chadikira nawo nitu ntoza nawo nkhani. Ndati mukati kulawa mukutanthauza chani. Iye uchankomandiyankha kuti ati ali ndi chindoko. Ndindoti siku la lero. Siku la lero kodi zindoko zasala. Mabomu asala. Zisonono zasala. Anthu amukudwala nawo zimenezo. Kweni kweni kutayirira kwanu ndikotani. Mimi pakulira iyo. Pakulira iyo ati. Mene zimakambiriridwa zokunazo kuti munthu ukakumana ndi nzako tiyeni titani. Tiyeni ticheze motere. Tiyeni tipherere motere. Tiyuze kondomu. Komanso tuiwaja ndokwatira. Akwadumba akazawo kumakapanga zimene. Mwaona ndi zimene zimapwetekereka tifazimayi. Mwapita uko mwakapanga zanuzo ati amafuna alawe. Amafuna alawe kuti chali chimene iwo sanalawepo. Mchere uli kunyumba kwawo kusakuona bwino. Afuna mchere wino wapadera. Wapadera. Danger. Ndinjoko ndimene yatinga matenda. Chifukwa Ndimene timanene feso unazokuti ndimene ndimauzene zokunazoti koma zuwa la lerolo. Munthu ukatenge matenda ngati amene. Komanso ananyo. Ineyo. Mudakalipompo. Tikamapanga tu zinthu tizikumbukirabe kuti HIV ilipo. Sinathe iyayi. Yangobisa. Koma vuto lake ndilokunaya kuti anthufe chimene tilimbana nacho chikolimbana ndi zinthu zazi. Kulimbana ndi zinthu zakuti kodi izizi. Tikuiwala za umoyo. Tikuiwala za umoyo wathu. HIV sinathe. Idakali pakati pathu. Idakali pakati pathu. Ndipo idakali mthupi mwathu. Yes. Imene ikuyenereka zokunazo kuti imeneyo tilimbane nayo be. Panopo tinasiya kukamba za ujenza kachilombo koyambisa matenda a AIDS. Ndipo mudakali-pompo. Chifukwa zinthu ngati chindoko. Mabomu. Chizonono. Mauka. Songea. Nthenda zonsezi zimakhala kuti no zimakagwira malo obisika. Ndipo tinene kuti nthenda zonsezi zopasirana. Tsopano ndizopeweka. Kupewa kukosa kuchiza. Mukuyankhula bwinotu. Chizanyo koma mmakhala naye nditundu kumuuza bwino. Wamphulupulu. Chifukwa nthenda ngati zimene zizi. Siku lalero sikuti nsomi muzipita mphiri mu muzikakumbakumba misisi chani chani. Pesa zina zake matenda ena ake ndiye zikakumba mankhwala auje. Ndipo sindaziwa. Nthenda ngati zimene zizi kachilombo kamakhala pafupi kwambiri. Eya. Funi mabala. Sono kachilombo kama funa mabala awo. Mabala. Chifukwa kali magazini. Eya, kalowa bwino bwino. Eya. Sono iwe uli ndi bala wasubuka, uyuso bala wasubuka, mukachita ta. Imakhala mbwerekete. Inu. Komanso tu ine matenda amene waine imene nimaonera. Zimafunika zimene zizi munthu upite ku VCD. Good. Ukayezese. Ndipo kuyezesa. Uziwe kuti nazo kuti kodi ine ndili pati. Ngati akupeza nawo vomereza koyambisa matendako uvomereze. Ndipo usate uphungu umene watani amene akuuza. Kumwa mujeni mankhwala mwandondomeko. Komanso ngati atasakupeze nawo umvereso uphungu umenewo kuti kodi ndipewe bwanji kuti izizi ndisazitengeso. Sizimakhala choncho. Sizimakhala choncho. Chifukwa nthenda ngati zimene zikupasira nazi. Gwero la mphamvu ndi kuchipatala. Ndi kuchipatala. Akata chonde osama swaphala kuladatelo. Pachaka pamudzabala umasiya pazosatimulomo. Tikapatsidwa tumwa isife madolo. Tikufera njia